Moisar News and Kipkarang, phengrang chibai, kaima nang sukpui bigidi. Osimi 3rd February, Saturday ni loi ha, sukpui luka pu Lusipo, achamakle arming brokchu, pu Rekha Hori Molsom, late Rekha Hori Molsom, atakchu hi khomol oi takrang manin asi taya, athita, tinin hi pheng kan ngan hi, hi ro chu nang kan hong din dia tinin khom hi up nong kai nai. Amo sinin hi Moisar News team ngai chu, kai tung thaya, o thimi late Rekha Hori Molsom in dong sungkan himo chu ung ino changa ung in mato nangan kaima hi kingir a in mi a om atak rang chu thang rang to signin full of details, hangai chu larang to sin chu eno nei ti motong hi, thang no nei, bwka pina mong ino changa pina ngan thang no nei dageti ti nan omo. Nakan bwka. Nang mangan wal na, o thimi late Rekha Hori Molsom a in mi na. Nung chu a in mi rang kaman taya, ata rang chu, thang no nei keti, khanin khanin mu ha July incident a chang tak, hangai hoi rang to sinin, hoi rja rang to sinin chu thang no nei keti. Ang chu, mosa chem nin hi Moisar News kan chu nang kalom na. Nung nrming monsa chem lalari ladil ta. Karming ha Gaphalai Molsom, kakhorming Jirkanto. Jirkanto na. Hanung chu hi in mi khanin mo kakanung sino kan accident nai chang mo. Hanung chu ha incident lai khanin khanin mo problem face kan nang tong. Hangai bwka hoi rja rang to sinin chu bwka. Khanin no janga Sunibar jing bumun ga kainik. De bu kainik jo sadim kan kainik na or mingai lengan. Keteng besi net keti. Ai oni robot ek. Sirokan. Robot or gap matianu. Paisa nangat keti bai ai gaisa nukan lusi kan school. Nung de o wala ke Robbar ni bathak tai ti ati. De kai kom o om nai o ni lum si keran bit bur kol ke kati. Hanung te do hanung te ati ya kai kom kasita bur kol. Te amungai te lum kisi debur anung bukai nik jeu. Tinta bukai nik jeu kai chum daya, tinta to. Ho tinta chung kanu Lucy pole ai Robin boys den no chang tini kai nang ril tong. Wai ke jong an kita to ki luya kai number leka call tong mobile kan om kai mobile. Hanung te ka call nung wai ni ka ki call man mak wai nu ka call nuk tong nung kor ka man bik tong. Hi mobile malik, sir, hi mobile malik. Isde nai jang luk mar setta. Arungai makak ta ki i tho mak ka tipik. Nung te i tho mak adikom. Kai ma son te ma nung te kam lung onaya. Kam lung luk kip ka jinga intang king rta ta. Kokon tang ai bai ka jok ngan. Looking hai ril tang kanin ta mo tinin. Nung te lur ngok ang sing ti. Ai bojar ang si. Ang tiya, nung de masung kan. Bojar ang si sadim kan. Ang kirna kan nik sa ang sak jeu nin. Isde nai chang de bai. De. Nik sak sak jeu nin isde nai chang. Hasla mi luthum ka de ang kirta. Ha alui mi raju kan ni alui hat lusipo. Hamakan alui nang mu. Speed a chalao tini rik nang mutan nang luk chala maro tinin 120 ami rang ti kai te ngai ko mui mi ang ti to nung te ai GB kan to sipai kai na hiril na hanung te kamulung hanung si ana ta angkan nga chala ma sanang te tirang um sang na ni wal tinin kamulung ana te ambo te om sela aru kai na mi anu kai ti to. Nung te doctor rang kaibar thang bai en kai nati tiru ma ngai sakta. Nung a tiru ma kai ba en alu ngai okoi akut ngai ok ar noi dana. Ama sunga kamlung ana ta luk om no nei kai ming borok tu kamok to kati tai ati ta tinin nung te dok ai amo kai nang ril dang na sai khom ngen ngan maro ila siru. Morang operation tokoi yang ti. Anung te kemulung mati ma King dep tong ina. Kaise na bul te ril ril khai ming. Kai ko ming rung kai nang mu na bul te. Kai ma hai tu nak to ma kom bai gari rejap gari nika. King choi puya sung ring nin king ba tung pui na tit. Ang te ang ni rang kom lu. Ai king jai tinin ki hoi. Mokon kom kai kirta. Klung ai ona ta hoi thai gai mi. Kai mok tok ina kai hong ta. Nang nang asa nung ai king rtang. Odam. Bai tip ngai nang na te pati hatang patir nai lak pi. Om thai mi kai. Nde hai speed ai slak ta nung te. Speed nga jwlang ma swnang, 120 nga jwlang ma swnang, tina niri king tibik bai. Nung te ata kumro kalai ta chang mak bai. Atak de stand a jang hom dam ni nang kirta. Lusi pote tini no om nung te. Sini jon ni te poribar ni gate kena ba sotai nani bai. Je nei ti mikun to. Robo rai matun. Hamongan. Kaini rang kainai pi. Kinum hai 100 maman, 200 maman ani kakun. Haji ka maman te hui ming. Lusi pote ani 500 sin ngan. Ha, lusi pok wang te kena ba soro kiti jang mang na. Hamati ngan kainai hi raju khom kainai en kainai jang kinum na tagang khom. Rokal te orung wai wang ki del de jang ma dam ni nai kirta jik nin angkan chong kiri lo chang. Achung kan. Na nung te hi tamka sasi sasi hajar hajar ang ena atun nakan nangker thang na hi video. Imtrang mi pui ngai rang te imo na chong pik omat imo chang jong rang ni nom ungkun hai khom baka. Mi pui ngai ang te khan ni no chang a. Lusi po hi ajira ke saro chang nung te. Document ngai ka masing bing mak. Parul ani rul ngai teng um ngan. Ama to sing nin document nei mang nung te. Akon kon, akon a document kon te i to tei khai mi. Sorkar kan gom. Nung ai ti to nung kai ni rang o dam yang. Kai na en nin, rung kai na munin. Asa nung ai lundi gang oma, lekong bri. Tak omlai te satim gon ngan na kai chlau thai, na kai mi pri thai. Ama to sinin mani o dam sung gon thai yang sing ang nang nung te. Amo kai document gon ngan, kai passbook ngai gon ngan. Mulung sei ta kon in ji nang thai gon ngan. Kai na nang chang kinum. Tinin chong kir cho chang. Nung khanin mo adam lai te indung nang sajlai na mines income source athamo khanin mo kiti hina. Adam lai te atak bojar nge chumma khom. Ani luman ngai lani sadim ngan ngan. Kaini rang anang nung khan ngan dema kai di nung bai jok paisa ka pi kai marang. Mar choru wala ru nang mai na wai to. Jei nang indung da jei nang tinin. Sum pon ka pik na kai mra. Sadim gan ngan. Ai a omlai te kaini kaisa kaina rung khom. Mingai kwang luk olung olung kerchuk ma khom. Kaida mangkon milen normal kon te se kai om. Mikan duk duk. Ado khan kai semu. Khan duk ano kawai te do do ti te kai na nang mang na adam loi te. Khan do ni no chang. Anong te Supui Jaiti, Tripura Ramkanto Supui Jaiti Nurul Parul ngai hi late Rekhauri Molsom inmi mura tongan nang hoi tawal atak chu luk ngan chang onanga atun sunga hi inmi adam loi te khangan tuktak tuktak iti jat hi mile roi drup ka hi indung hi ang indung hi oding thaya. Imai tinung after death imtrang athi jaunin hi lungan amlung achugur pak taya arwak kan hang tuk taya khanin mo sanu ting erang hi wngnam sa taket ai o. Khanin mo maniok na sum taket ai o tinin chu lungan arwak kan ha hirwak ngai ha ahang tung ta. Hamo sinin lampui reng adang mukhai mak. Rwng indung ai chang to sini le wng chang to sini no chang. Hamo sini ham sin khama titaya hi achampui hi Lusipo achampui hi munka wngsi nung te atak te hajikpui in jiur khom changmak tinin ha amura tar hui nung te dam nin ngan ina hang kirta akal kal thai ta bu an ngai asa thai ta tinin ha rwar hui nung te akun to khom hi bwka imtirang forcefully changmaka bwka mo changno akun to kiman thai tinin khom hi ata amura to ai ar hui thai. Amaring chama mipui omkip kangai rang khom hi nuna uya othai khu ka hi kai chang rang to sin le tarang chang rang to sin hi akun to amura to ai ti khom hi takchu ai num che mo chang hanung chu chang rang nang num bena chang nung hi khanung mulung soi ngai rung munai ngai mol nai ngai screen kan hi ang bank account ha mirmu kaya pe kaya jio thoi khuka onom khuka hi wngni rang lepka lepnika darka darnika mo wngna donate thainang wngna chang thainang sumpun tinin hi hi kair thok chem kham hi wngni ta hi hajikamo imtirang bebostha artho thai wngni ta sinin hi ochang. Amo sinin chu aboni khom hi kaheng min tun no sik che mo chang. Ano chu hi nakanai dinga in chu hapalo changa in kalar poi mu. Tamka tunte imtirang sorkar to ino manung oma min dinga. Keu chu sat dalai wngsem, keu chu imtirang dalai bojak ngan wngsem, keu chu half building wngsem. I hamo kwang nin hi nang te khanin mo mo sorkar nang man mo mo khanin niji income le nang sem mo khanin mo ai o. Hwnkhe nino sanga in kai sem khom. Kano ngai luni kan pangti nala tum bai lu nala tum la. Kaini gon kai sun na mingai in to hain to kun ang sem thai khom ai ni te. Lun la nin ngan in. Otum te semai khati pui hatak sik ngan. Anung te document gom nai ming. Ai te tang ai lengan lanin gai mangan chesta tuni thung ai ni kan ngan khati pik. Anung te nakar thanga ang soi banga. Document nai mak tini nakril thang anung te ang soi ta. Anung te amo lengan kai loga. Ai kai omna rang drup atharik thamak rik ngan. Lungto te thimang moga to thamak kom. Oma tini natak sik erba go chang. Amo imo kaisum kan toni no chang i in kaisum. Amsin nana dopna chinung te na sanungai te haji lukamung om hanung chu ang purim purita ang kumngai haji kamatak. Kasanu ulun mi hetun 12 bosor. Lucy. Lucy. Ang Lucy Molsom. Anung de nopang mi April hong nung ai 10 bosor sangat. Amo class 5 gan tu nom. Ang ai to singnin Adam lai apo luk solo songa. Kena pri Lucy te? Lucy Semjem school kena pri. Nami pri ina tomo nang mi loi mo hostel mo kanin mo? Lucy ha in boron ina pri. Boron nang se. Nopang mi te? Nopang mi kokon ko Bangla school na pri. Anung chu emtrang atun English kan nung te baka te sumai no singan jem nengan ai hui English medium te. Lai te jiba ben chang tar se amines ya hi Lucy po atun te khanin mo problem mo nang ta khanin mo chala nang to singnin na en ai. Hetun lai jing te atak omang nung te kemlung kan nung tung tung thai khai ma. Garba kan garba hang sem sem thai khai mi. Kanin mo nami dam taken. Nik sak sumpon kanin mo. Rjong nin nami neke nami sa take tinin. Garba kan tang tuk thai khai ma. Kan tonin kasang ta. Sumpon English medium kan semse ma kimi pri ta nung te. Phingai khomo nang, phingai khom pio nang. Nung te tun porikha ang pik ju nung admission ngai bui rjuk ngai dress ngai khomo nang. Ai pri tak to nung te. Ata gang lo te ji gom sang ji halai ngan kai rsun. Ai class 10 ngai se class 12 college ngai ya dung khom ji ko kalu gai na ai na tire na dam ri hoi thai mang me di ba lai ngan. Ji ai thai ten ka. Kai ma kai kida ma chang nung. Na document ngai lai ngan. Na mi su khe tinin chira lak na. Amo ta sinin kemlung ona gai ma lu kemlung ona. Amo hetun de ai ti de ganin bo thok khe tinin. Sokpui jai ting ayang. Oho yo sing ayang. Amo to chini nai de na ki jong sang. Da, anong te, aboni to nukun to ji, report, kilak chu sedim nang kini ril thai to singin, ajin chang tar sai na. Sukpui jaiti norol parol ngai, atak chu khanin mo asrang ngai rang hi manyang na semang namin damang, khanin nam sorang tinin ha lung nar wak ta. Hamsi nang nireng nang hoi tak sukpui jaiti ngai, nang chang nang ikon mo ngin dong hang thau thai no tinin hi. Nang kën hi upna o sana chu o om. Anang chu aboni to, hi report hi, hajin chang tiat pal. Chamo chu nang muthaya ang in gonti o changa, sung te ajik pui mien khai mani, nang lem nani, imo ber ti eleng madara naganan ban er no chang khanung ang in sung, khom hi ajik pui lut khai mani, anang chu, himo chung ino changa, lukma nangni chu rwng indung kën, bilong thoya hamo sinin ha, indung masarang to sin lukman problem kën, chulta isukpui, pi lusinu. Anang chu, o thaikhuk achu, atakrang chana to sinin, donerang to sin chu, anang na kai u. Da, aboni to chu hajin chang tarse, kaima nang sukpui bigidi molsom. Kohorta.